ole proclame Taimi ma le TUAMAN le foi tai au ya fio mai lua va se lua nei tai fo tar proclame ma lo se Faumuina. Good afternoon, Tawai. Good afternoon, Janine. Good afternoon, Wasa. Yeah, good afternoon, Samoa. Nupele. Yeah, we sulu na lofa ma na lei tato lia mali ne so fo na manuia. Tato sa manuia le weekend Tawai. Manuia yo le weekend us. Lo ma lo fa. Ma tu sai lungon malai. Sai I le kai ko fiko mari sile sa fai ko pe ko o I mangino. Oh, esel malai, eselan malai. Malai la kapira le sa so ako I ya ngo fa marudu fa la ka poro le sa I le fa nga farko I ya Michael Kapisi. Oh, so como Kapisi. Ke tole foa la ka polo umanga va ya on sa ia ka polo ia I malai la kapingi aso. Se I yo nge ba yaso. Ya la ta to la ma ko le sa I o ma ya kai ko fiku so le manis. Wo wala se si o son pingo. Ma me tama uli nga fa lo nga. Ia, tama uli ka ko au ko ruia na malanga mai Samoa. Tama uli le fa sa le longa o le lauli Lions ma le fa nga lauli ia ma le uso sa talo. Oh, so ma ga ya ke le ka alo ka ko au ye sori. Ya wa pawa la fo I wa le yo o lunga I le tumtumunga le tau si. Anga malola le au nga le ABB is constructor. Oh, so okay, lo kama umaya ka alo I le fa ta alo nei fo ya lo Samoa le fa pesa ka alo ka ko man Samoa ya soi. Ya ngang malo. Ya to telefona to ka alo I kala pule manu ka ropa sala kala pu malo si kala pule. Kala pu ala so pingin ko sang. Ala nga. Fan kala. So la makamo wa lela se mo fo la nga vivingi o ko malo al mo fa no I. Never mind. Ya, mesilia sa ya. Next time. Ngasa. Sa ke lo le asko le va so le kia ko ngai. O le vango fia pese fo le happy birthday to. Pa fe kai wa la ya wa ka ko pese ngi kai wa ka kawa. La nga wole se kai mi se ka fa manguia I le aso fu le uso. Ela ka ko pese mo Ya se pule mai ka ko pula. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Faumuina. Happy birthday to you. Panuia lo wasofana. Panuia lo wasofana. Panuia lo wasofana. Amanuia le atua. Thank you, Jesus. Ola pulele. Paunga ma me alo faya o so. Wala ba fale tu ba fa tu so fonga na sa mo leo. Isi ka usanga du ma. Za ufa pe ula iyo me alo fa nge ya ko ya ya. Ola ma so fo me sili le. Kai sa thank you very good. Lua ku dalo lawa o lungo lau le lalo. Lau fa sa lau le ka ke ya yo. Sa ora la ku kilo bangit kaya lau fa sa lau nga. Ya le fa kai unasa. Tai unasa o ba tene. Fengale. Yonga. Lo fa mala nga leo le tua. Kelenge ka usanga. Ya le talo. Ya le tunu man fa formal nei tai e tolu fo ina ya mato rounds kuku marking o le leile ya e fia fa solo il pokala nei tai ya le leila ka ku kalme fa solo nei tai ladies and gentlemen, this is round number 1. Yo wa fa toni tini o tau na mata tato pokala me ele le ya le uska fa ko ngu ya le uska ya uri ka ko ele I umar ka ko pokala me ya le lei o la to fo ne le tunu o e la to nisi business owners Samoa na mo se Taimi foi kar kalngoa ma ala se lua ole tolanga na sa yai esa le lava ia sunga ia nasa ia e wila ia sa faia ma sui ia sa mo ole ma to tal longa manisi o alo tato snu o fo owning ala to business tonu la o le malole Australia e Sydney le sunga le ya Louis Savelio po Louis Pio le la fanga le o satupala
Tangata lea multi-million dollar lang company. Se ala fo se uso fo I ma se wore lei. Se wo mai te sa mato onga I Otago College. Sa mata la noa la ono sa ofie lope o le anime la laina matala na company. Ia e pe ola na itu tilo ile mesa ia ile tau mfainga ola na ainga I tono Australia. Sa faising fainta sa ia fo likau. E wila sa fainga luenga nisi fo. Ola na itu tilo malona ia I loa le mesa ia. E tau ele kaunga comfortable I mesa ia. Ona mela le sa tara noa I le alipule ia na vea I o mas me foi le foi malu tau moia wa amataila na baru ia faila ngai company mana ia o que la samo le fainga luenga luso ia lui fa pena foi la luso ia lui ia fa pe foi luso ia Ellen usara o lui o la company faia meu rails so os coinga rails meu so os coinga fale faia meu rails o gates meu foi meu ia fa malama so os coinga me mana ia ia fa pe la o le uso leo Ellen Welese ia e multi-million dollar for company le kaka o le kaka la leo ia e fai fale sub developer ia mana tom fai ngai yalo Samoa ko kia fo ia mana ia tono Australia ia tono Sydney ia fa fo mai le porkala melneta ia malo se I malo ia wa se malo le tono tono Australia malo lava ele fai ngofie ia me o pisingisi ia o le toa o le loto ma le fai ia mfai o le mesiri tan tawa pe o le lui tawa a ia uso o le mana na o foi le e tufa le tomai ma le ilo le ia la ua inisi fo I kanga ka o le Pasifika le ngaka Samoa wa o la ua manga kue e le kaunga nga o la ua kanga kai kaunga manuia o la aia ka finga manuia fo ia kako o Pasifika a maisi kaka Samoa Kalau si ele lo fole tua ia mo wa pole ola mal malo si fai ona fa so nei uso I tanga tol tato tunu mana ia o le tulanga masania a fai wa fai nei ia lo Samoa fai ka fai ka ko fai mai alo le alo fa tu mo to ina Australia malo sa I malo o le amatu se antu I le mato tamarsanga numero 2 ladies and gentlemen this is round number 2 Ua whaatoni e Amalia, ua tau wana mata tamsanga nulua. Round 2. Our boxing weekend. Ia lelei, te lo le fasuanga le team tour, le sauni e, ia? Ia, na whai le weekend, tu sa mata unu malastona I to whai. Ma mai ama o sa o yo le mesa whai ia, whai mai moi. Ia, ai o le mea pito sili e vi ele lofa maleanga leo le tua na manuia ia, tamu whai ngal whanau. E wale foi sa fe ngai foi ele uso ya ngasa ngai foi Taimi na latu so so ni o le ninga fana le pe on tato tano Taimi wa fano ele o le o lima le o la wa mio a pe o le mela sa fe ka ia tamai le talonga sa fe mo ele lo masina tarua ele fa longo lo buli kun if you want make fa ko so le mela go step back lo I nga fanga le lo le ambio e pe yo going a me so kala ko so ia la sola ko ia la sola so ia la pe yo me ko sili ya wan mesa I mo isa fa lo ia la ko ia lui ai ore a mai ja ya ale ngal melo fa lo mo fai sa lo fai ya pe me ko silo nga na o ti silo o mai tau le stona ia fa tai le tua wa nga ia ko le ninga me sa tam fai e so sani fa na mana we o mano lato fa moi okay so el salpe o tau fo tato fai si ole a fo o le ke lo e va le amatanga o fo anga tau fo te lo le fa longo pe o masin o februari amatai
Orang ngawing on mera la ila kempak bo esa ele se Christmas ele ya wa kama ya ave no la no ya ele to man ave ta fa ele ave enjoy ma fi Christmas ma ta so fo ya o mai pe koling Magai. Ai fo I mau lima man. Nei sale ulima vai sale ulima sa kanga lu vai. Ko kai ko kasi o mau kai ko. Ia good. E wale ya kamai. So nga fo. So lan fa mo alo ia mo ta ya o taima. Ole a fa pe manuia ia le fa mo le tau sang fo. Ia e ma fai ona turn brownies. Wow. Yes on. Tele mana ia le lumana ia ke ia le lumana. Ia ai karusia ia e wa ele so ka manga ku ma so ka manga aku. Ai le manga ma. Ona ole lumana ila ko ia ma le fa mo e tau na saule. Tau tino ia te mai. Karusia ia. Ana ia. Lei. Ja. Ole amato fasolantu il mato tamasanga numero tolu. Ladies and gentlemen, this is our final round of the morning. Round number 3. Fa toine o tulepa. Tau ona fa tato fa ko mama sa boni. Round 3. Tuana iwa yasu mabai le sisi fu al tato o piliki to Samoa ale ai fo nga le ali fa ya parade le lo lang ya ko ri Tonum kaukia. Kaukia me le parade. On mele u ia o mo I bo mal fa mo a pe on mele e o le weekend o parade da ko. Ole mela o le ma ko kala mai sika ko me sole o ka un po lokala wala o le fainga a fe ai ka ia pe ila tu langa ya u ia le ma fainga tu ai la lo si fia sa mo ia e finka ke le tau kia le ma ka ki a ma mele o ia ka ko Telo I mean tan no le male fionga fo e satini sikia shu le mtanga renga leo. Ole popone nga tele ale o yene. Ole le sanga le mo tato le se me a faina ile fai ole parade. Ala fai mar sanga le mo. Ia wala le o ma wo iso I fo mo wai mai ba so ba. O se me le tele la ala ata wo na bo wai le matati ana Faumuina alo Samoa. Ia no la faina yo se fo il vanga le Ia so va pe nei fo ke ho ka ki e vai ia wa va pe o kulang va pe ia wa va pe ia wo ska ma vunga le nga maliu le ka mi nga ka ko ia wa ia kan se ia wo nei to tu pu ma me va pe na fia mar sa le mu mana via tato le ia Ska ko pese fa marka ko pese eu mo ka ko seleng kai lava kai le no fa malanga le ia ai lima suseng ia apa 55 ia me silio yai silia ko elon le ai la usul ma ko pese fa mormole ia longo tino matangi lele yep Jala ua ave mai nei Tamawhanau A Samoa ua whai mo sei Lauta alo wa mali e o Walo sa ili malo Ua ilo ai O Samoa I o mao Ua pati lima mata oto sitoya ina A ole tina ua tutulu ai ua le pisa Ia po uli lo tino Ai mala mao mata Tama Samoa Se ia tafeto toala Tama Samoa Se ia tafeto toala Aue Tavia Miti
Miti miti salvai ole fia fia Samoa ole tafa vaelena ele ole tino a ole anga faia tumau ole tanga vailena ole atu maule manuia mo Samoa e te pisaloa matuila Love you, Tolzai. Kau dia mengingat mereka Love kan you, pisah. Tolzai. Thank you, Samoa. Bawa lesi proklame tua Taimi mal TUAMAN na so for baso fo. Ya ulia no su palo chale chula iba. Wacha wino no polpoto pa ma fa vivia. Ana seto for the boy.